Praise the Lord! Ikablaw ko tinapatinganagan na po tayo may Kristo kada kayo amin nga buy-buya iti TV channel tayo ti DCTP TPN channel 13 kastamat kada kayo ngagdengdengeg iti radio channel tayo iti 693 kHz ken kada kayo met nga naka-tune in iti Facebook live stream. Ti Jesus Our Hope Assemblies of God Church San Isidro, Candon City ket siayat nga mabingbingay kada kayo iti programa nga napauluan Hope for You na tinamnama tayo kakabsat ken gagayem masarakan lang kinapu tayo ng Iso Kristo madaydayaw ti Apo. Kablawak ti patpat gen miunay nga pastor awan sa bali no dini Reverend Salvador Gagayen ken ti pamilyana. Nastamot iti pakabuklan iti kongregasyon iti Jesus Our Hope Assemblies of God Church nga masarakan iti San Isidro, Candon City. Ken dagiti amin nga Assemblies of God iti lokal, national ken iti Cebu Bukal nga sangalubungan. Ni Apo Dios kumati mang bendisyon kada kayo amin kakabsat. Ken kayat kumat nga kablawan dagiti amin nga papastors all around the world. Ni Apo Dios kumati agtultuloy nga mang bendisyon iti panagtrabaho yo ken panagserbiyo ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo madaydayaw ti Apo. Kaya't kumat nga pagyamanan dagiti technical control tayo on sa bali no din na engineer JR Romero ken ni engineer Ruel Laranang apakairamanan mo at dagiti amin nga empleyado iti daytoy nga radio station. Ken kaya't kumat iti agyaman kadagiti naayat unay nga sponsors tayo iti panagtultuloy iti programa tayo nga pannakaywaragawag ti Banghelyo ti Apo. Ket ni Apo Dios kumat agtultuloy ngagtrabaho ken mang bendisyon iti panagbiagyo. Kararag tayo. Managayat ken managparabor nga Dios sa mami nga nasantuan Apo madaydayaw kagyaman ak Apo Dios tenikkan nak Apo iti gundaway ko ti salunat ko Apo Dios nga may mangiwaragawag Apo ti Ebanghelyo. Dawate ko Dios iti pannakabalin mo babat Espiritu Santo nga mangidalan kanya pulutan nak kuma o Dios ket sukimatem dagiti puspuso tapno ti kasta o Dios ket may kariak kuma nga waragawag kadagiti sasaom. Bendisyonam o Dios amin dagiti agbuybuyag nga nagdengdengeg iti daytoy nga programa. Tapno iti kasta o Dios ket dagitoy nga adal Apo manipod ti nasantuan nga surat ket may mula kadagiti puspuso ken panpanunot da tapno iti kasta ket maparigtada tumibker da o Dios nga agdaydayaw ken ka. Ken ma-encourage kumamat o Dios dagiti damdamo dalaang Apo magdengeg iti daytoy nga programa. Apo Dios bendisyonam dagiti saom ket sapay la pama tagpenetrate kadagiti puspuso kadagiti amin ngagdengeg ikumit ko ken ka daytoy nga aramid ko ken Kristo Jesus nga Apo mi. Amen. Nakabsat ken gagayem ti adal tayo itang bigat ket napauluan the four truths about the power of praise. Iti upat nga kinapudno may papan iti pannakabalin ti panagdaydayaw ken ni Apo Dios. Upat lang kakabsat numampay adupay dagiti wagas nga mabalin tayo nga inayon nga magsipod iti limitado lang nga oras iti daytoy nga programa tayo kayat ko nga ikan iti upat laeng nga banbanag may papan iti panagdaydayaw tayo ken ni Apo Dios. Kakabsat ken gagayem ti panagdaydayaw tayo ken ni Apo Dios ket saan lang paset wenno parte iti biag tayo. No diket isu ti pakabuklan iti panagdayaw tayo ken ni Apo Dios. Laglagipon tayo ken amwen tayo kuma nga ti numero 1 no apay nga pinaraswan ni Apo Dios ti tao iti daytoy nga lubong ket tapno ti kasta ket adda kuma iti mangidaydayaw ken kuana. Agsipod tano tinagtaudan ti biag ken ti amin makita tayo ket saan nga makita man ken saan nga makita ket naggapuda wenno nagtaod da amin ken ni Apo Dios. Isot gapuna patpatkek kakakabsat ken gagayem. San tayo kumang liplipatan iti agyaman iti agdaydayaw ken ni Apo Dios iti panagbiag tayo iti naldaw-aldaw. Apay kakabsat nga nasken nga kastoy iti balakad ko kada kayo. Agsipod ta inton umay na tayo alaan ni Apo Jesus agsipod tangan nganin daytan nga panawen. Ket agnaid tayo iti lugar nga insagana nga pagyanan tayo. Saan nga dito'y lubong iti lugar nga insagana ni Apo Dios nga pagyanan tayo agsipod saan na nga marukod dayjay biag nga agnanayon nga inkarina manipod tinasantuan nga surat kadagiti agpamati ken agayat ken kuana.
Isot ka po na kakabsat kan kagayam nga isagana tayo, iti puspuso tayo, iti kararwa tayo, para iti daytang aldaw ngaya ay ni Apo Diyos. Ket nakabutbuteng to, dagiti panawen, nga mapasamak ento no umay ni Apo tayo nga Jesucristo, nga may naalaan, dagiti namati, dagiti nagtalinaed, nga mamati kan kuana, ket umay nanto alaen, madaydayaw ti Apo. Adda iti upat nga banbanag nga ibingay ko, ket mapantayo nga dagos iti umuna. Kuna natin number 1, praises gives us access to God. Yeah? It then na kada tayo iti presensya with no connection tayo kini Apo Dios. Kuna na iti Psalms 100 verse 4, sumrek kay nga napnuan iti panagyaman iti templo. Agdaydayaw kayo, amapan iti sanktuaryo na, agyaman kayo, kenkwana, itanok yo, tinagan na. Kakabsat ken gagayem, tinasantuan nga surat, isuro na kada tayo, nga itserrek tayo ti templo ti Diyos, ket adda tulbot, nga masapol, nga aramiden tayo, wenno, daytoy ket napnuan iti panagyaman, kadag iti puspuso tayo, masumbrek iti kwarto, wenno, lugar iti panagdaydayaw. Iso nga apay nga ta nga ti panagdaydayaw tayo iti every service kadag iti churches tayo ket adda iti pasat na nga panagkankanta ken panagyaman panagdaydayaw iti Dios. Makapalidda ang lagamin kadag iti dadduma nga churches kadag itoy nga panawen nga inikatdan daytoy nga paset iti panagdaydayaw daytoy kunatayo nga praise and worship. Adda dagamin dagiti papastor nga sandan nga iraman daytoy nga paset iti nasantuan nga surat nga tila aramiden da agkantada langan iti maysa nga pangalada iti daton when the offering and then ag sermon dan then nalpas metten iti gimong. Praise and worship is not the opening act of the message of once o ti maysa nga pastor. Ti panagdaydayaw ket paluknagan na iti puso dagiti agdengdengeg tapno ti kasta ket pakaimulaan dagiti dagiti bukal wenno dagiti sasaw ti Dios tapno ti kasta no nalukteng ti puso nga pakaimulaan dagiti sasaw ti Dios ket napintas to iti panagdakkel na wenno panagtubo na ket no napintas ti panagtubo ti sao ti Dios babaen iti panagyaman ken na panagdaydayaw ken kuana umununeg pay iti panakamutay ti Dios kastamat iti relasyon tayo ken ammo tayo mati presensya na ket da nga kan kanayon iti panagbiag tayo madaydayaw ti Apo. Ti may kadwa ko na praises changes you. Ti panagdaydayaw ket balbaliwan na ka iti agbalin nga naimbag wenno ti nasantuan nga panagbiag. Kakabsat ken gagayem ti panakipartisipar tayo iti panagdaydayaw when we call that the praise and worship ket paluknengen na dagiti natangken nga bimmato nga panagpuspuso tayo. Ipaay na paay itinasged nga panagbabawi, panangsukimat ken panangamiris kadagiti nagbasbasulan tayo. Nga ipudno tayo amin kini Apo Dios. Ti panagdaydayaw ti Dios ket balbaliwan na ti panagbiag mo. Nulaket itulok mo agtrabaho ti presensya na iti biag mo. Ti panagdaydayaw ti Dios ket balbaliwan na ti relasyon mo kadagiti tattao. Dita pusom, dita panunot mo, balbaliwan na dayta problema nga sagsagrapem ket magdaan ka iti nabintas wenno naimbag nga solusyon nga mayanatop iti pagayatan na. Ket dagiti panagsagaba itden na iti namnama babaen kadagiti napipintas nga karkari ti Dios nga aramiden na iti biag tayo. Kunana iti Proverbs chapter 27 verse 21, ti apoy ti manggugur ti pirak ken balitok matingiting met ti tao gapo iti paka sarsaritaan na. Ditoy kakabsat ken gagayem uray pay kadagiti panawen nga agsagsagaba tayo kadagiti nadadagsen nga problema, sakit nga narigat nga maagasan. Ket dagitoy dumteng iti panagbiag tayo nga mapasakitan dagiti puspuso tayo. Yem dagitoy gayam kakabsat ken gagayem laglagipon tayo nga these are the ways of God. Tapno ti kasta ket masalingsingan tayo, madalusan tayo ket agbalin tayo wenno maguguran tayo tapno ti kasta ket agbalin tayo nga nasudi wenno puro nga anak na. Iso nga saan tayo nga mauma nga mangidaydayaw kini Apo Dios ta nasayaat man wenno naimbag ti kasasaad tayo kun natin nasantuan nga surat
nga idaydayaw tayo ni Apo Dios. Apay nga idaydayaw tayo ni Apo Dios kakabsat, agsipod tayo iti panangawat tayo ken kuana nga isu ti manubot ken mangisalakan tayo. Addan kanya tayo day tabiyag ngagnanayon ngayon karina kada tayo. We are sealed by the power of the Holy Spirit. Isu nga tayo ket addan day tangapan na kaisalakan. Ken namnama nga iti Dios ket saan na tayo nga pagpanawan ken saan na tayo nga pagtalikodan. Makita tayo ket dagitoy nga karkari ti Dios aramiden na iti panagbiag tayo madaydayaw ti Apo. Ti may katlo kakabsat kunana praise is a relationship. It is not a ritual. Iti Psalms 81 verse 10 kunana siyak ni Yahweh a Dios mo nga nangirwarken ka di Ehipto agannad ka laeng ket ited ko ti taraon mo. Kunana kakabsat anyakit din nga nagimbag nga maamuan tayo ti Dios nga kukwa tayo ket kukwa na tayo. Praise bring us closer to God and establish a closer relationship with Jesus. Kakabsat, ti Apo ket tartarigagayan na ti agnaed iti uray basit lang nga kalapaw nga kaskuma iti bagi tayo. Iti kayarigan na. Tarigagayan na ti agnaed. Iti biag tayo agsipod nga rod no itulok tayo iti puso tayo ket ti Santo nga Espiritu agnaed kada tayo isut gapuna nga daytoy nga bagi tayo ket naawagan nga isu ti templo iti Espiritu Santo. Isu nga rebbeng na nga kas anak ti Dios agbalin tayo ko mga nasantuan ken nalinteg. Agsipod ta kasta ti pagayatan ti Dios. Kasano ti panagbalin tayo nga nasantuan ken nalinteg. Dawaten tayo ti pan nakabalin ti Espiritu Santo. Agsipod na to di bukod tayo laang ket saan tayo nga masaparan. Nga babayin ti pan nakabalin dayto nga Espiritu Santo nga agnaed kada tayo. Agbalin tayo nga templo ti Espiritu Santo. Ket na ti makirelasyon isu nga masapol nga kas anak na amwen tayo nga naimbag. Iti pan nakabalin na, ti kinaimbag na, ti kinadiyos na, dahito nga Diyos kapag serserbian tayo. Iti amin nga maipapankan kwa na, maibasar, iti inted na nga libro nga nasantuan. Isu dahito iti guidebook tayo. Isut gapuna nga in-reveal amin ni Apo Diyos manipod iti dahito nga Biblia. Iti banbanag nga maipapankan kwa na. Isut gapuna nga ibalakad ko nga basain tayo tinasantuan nga surat. Adda ditoy dagiti sungbat kadagiti amin nga problema tayo tapno ti kasta ket maawatan tayo ti sibubukal nga panagbiag tayo ti daytoy rabaw ti daga. Ti laing problema tayo no maminsan ket no ti panagdaydayaw ket agbalin nga ritual wenno addan dagiti banbanag nga mangsukat dayjay daydayawon tayo nga Dios kasla ko man dagiti mausar nga praise and worship team, dagiti musician, ket naglalaingdang, agkanta, o namang ti mensahe, ket maibatay kadakwadan, iti panang-apresyar tayo, saan kuma nga kasjay kakabsat. Dagiti tattao, ket mas apresyaren da, dagiti agkankanta, ket kasalaysod, ti agbalin, nga nakasentruan, iti panagdaydayaw da. Dagito'y numaminsan, ket makatulaw, iti panagdaydayaw tayo, ket ni Apo Diyos tapno agbalin, nga nasudi, iti panagdaydayaw tayo. So rebeng kuma nga mailasin tayo nga pidayawan tayo laeng kadagiti amin nga puspuso tayo panunot ken ti amin nga pigsa tayo ket nila nga putay ni Kristo madaydayaw ti Apo. Iti maudi ken may kapat kunana praise defeats the enemy. Abaken na dagiti kabusor tayo. Iti muna nga na-mention nga panagdaydayaw iti pasat tinasantuan nga surat ket during the birth of Jacob's son nga isu ni Judah. Ket ti kay nakasawan daytoy Judah ket Judah means praise. No matter where you see the name Judah in the Bible, it is always means praise. Ket iti Revelation 5:5 ibaga na dito nga ni Apo Jesus ket isuna ti the lion of the tribe of Judah, the lion of the tribe of praise has overcome. Kunana, isu mauray anya kabilag ti kabusor tayo saan na tayo nga pulos nga maisina ti ayat nga po tayo nga Kristo. Isu dayta iti karina. Nga uray pa'y kasano ti kabilag dayta nga kabusor tayo. Tayat ni Apo tayo nga Kristo ket agnanayon nga dati puso tayo. Ket awan nga pulos iti makaisina kada tayo madaydayaw ti Apo. Ammo yung kakabsat dagiti tattao nga sanda nga ammo tagdaydayaw iti Dios. Napnuan da lang ito iti buteng kadagiti puspuso da ket awan nga pulos iti pannakapanekda.
Iti 1 Peter chapter 5 verse 8 kunana agsalukag kayo, agsipod kayo, dakdakiwas ti diablo nga kabuso kayo. Kaslalyon nga umarngar-ngar, nga agsapsapol ti anununan na. Nalawag nga rod kakabsat dito nga ammo tayo no ammo tayo laeng nga daydayaw ni Apo Dios, ti Dios tayo nga si bibiyag. Ket dagiti kabusor tayo kasladala ang umarngar-ngar, makagurada kada tayo. Agpatingga dalaan nga umarngar-ngar, nga maanda tayo nga mabalin nga kagaten wenno isina itayat ni Kristo. Agsipod adda kada tayo dayta nga bileg, adda kada tayo dayta nga panangsalaknib ti Dios kada tayo. Madaydayaw ti Apo. Isu ngayon nagkarkararag tayo ket idaydayaw tayo ni Apo Dios, idi aduunay nga kinaimbag na kada tayo ket agbutan dagiti amin nga kabusor tayo. Why? Because we are fully protected by the almighty hands of God. Glory to His name. Madaydayaw ti Apo kakabsat. Isu dayta ti bileg ken pannakabalin. Iti panagdaydayaw tayo ken Apo tayo nga Jesucristo. We are protected ket dagiti kabusor tayo agbutanda. Isu nga kakabsat uray pa idi nga naibalod ni Pablo ken ni Silas ket iti maysa nga rabii nga nagdaydayaw da makita tayo nga naggingined ket dagiti ridridaw nga nakakandado naglukat da nga voluntaryo nga isuda ket kunada nga dagiti kanu dagiti immuna nga automatic nga ridaw ngaglukat da nga isuda. Ket dayta babaen amin ti pannakabalin iti panagdaydayaw ken ni Apo Dios. Tanabileg ken man nakabalin dayto nga Dios nga daydayawon tayo madaydayaw ti Apo. Isu nga balakad ko kada kayo ken palagip kakabsat kagdengdengeg ken nagbuybuya. Iti daytoy nga kanito. Nga diyo ko mga liwayan itagdaydayaw ken ni Apo Dios. Agyaman kayo. Anyaman nga sitwasyon iti panagbiag tayo. Adda tayo man nga agsaksakit. Adda tayo man nga agsagsagaba kadagiti problema. Anyaman na pong marikrik na tayo. Idaydayaw tayo ni Apo Dios agsipod ta isuna. Iti mga ngigigem iti panagbiag tayo. Ket ti presensya na adda kada tayo madaydayaw ti Apo. Amuna dagiti pagsayatan nga ramiden na iti biag tayo madaydayaw ti Apo. Nailangitan nga Dios amami nga nasantuan na ikasabamanen dagiti sasaom dawate ko Dios nga sapay la kuma. Danay mulang nga nimbag dagiti nga sasaom kadagiti puspuso ken panunot dagiti amin nga dingding. Apo Dios ikararaga kita nga kanito Apo ti patpatgan mi unay nga pastor Reverend Salvador Gaygayan. Nga sika kumaapo ti mangsalaknib ken mangagas ken kuana. Kay sugat addaan adday suna iti ospital. Apo Dios dayto nga dipen mo na pudno launay. Bendisyonam kumakit sagidem mo Apo Dios daytoy Apo nga pastor ni ket palaingem. Isublim ti dati nga rigtangan pigsana tapno may tuloy na Apo Dios ti trabaho nga insaad mo kadagiti puspuso na. Apo madaydayaw ka unay. Bendisyonam met dagiti kakabsat nga nagdingeg. Kadagiti balbalay daw na sa dino man kapaset ti lugar ngayan daw Apo. Pariknam ti presensyam kadakwada. Ket Apo Dios ikam Apo Dios isuda kadagiti amin nga pagkasapulan da. Kadagiti kasasayatan nga parabor ken bendisyon ipaay mo amin kada kami. Bendisyon naman o Dios dayto nga radio station nga isu nga masusar Apo ti panakaywaragawag dagiti sasaom. Bendisyon amin dagiti empleyado na parang ayam ti panagbiagda. I-provide mo kadagiti amin nga kasapulan dayto nga aldaw. Bendisyon mo Apo Dios i-extend mo kadagiti amin nga pamilyada ken dagiti amin nga i-attend na ti biag. I-commit ka kin ko Apo Dios daytoy Apo itinagan mo Jesus. In Jesus mighty name I pray. Amen. Kakabsat kan gagayem awisin kay tumanen nga agdengeg iti kastitumat lang nga oras ti every Sunday 7 to 7:15 iti programa nga napalwan Hope for You. Tuy gayem kan kabsatyo Brother Eli Villanueva. May God bless us all.